Hari yang paling bahagia dalam sejarah hidup gua. Gua bakalan ngebuktiin cinta gua sama si Ria. Tapi ora mungkin. Ini mah tempat rame. Pasti ada yang lihat. Masalahnya ini masih penting. Gua mendingan lihat kebun aja. Asal habis madang pengen berak, asal habis madang pengen berak. Ah, gua berak di kebun ya. Enakan berak di kebun daripada berak di WC. Lebih luas gitu medannya. Ah, sini ya. Hah, Woi, Nge! Aduh, ketemu si Jopi lagi lu, Jop. Musibah ini mah. Ngapa? Lagi berak gua. Nge! Mau kemana lu? Sorry, Jop, ini urusan anak muda. Nge, itu lu bawa apaan, Nge? Udah, lu mah jangan perlu tahu lah. Woi, Udah diem-diem dulu situ, terusin. Nge, ikut gua, Nge. Nge. Nge, milu gua. Nge. Woi. Nge, Ngapa sih, Jop? ikut gua, Nge. Ngapa sih lu? Ikut. Nge, apaan, Nge? Gua mau... Ngeliat gua isinya apaan? Ih, lu pengen tahu baik. Gua pengen ke kantor kecamatan, Jop. Ikut gua, Nge. Lu punya KTP ora? Ora. Jangan, Jop, ntar lu tangkap sana apa gimana? Ntar gua juga yang kena kalau lu tangkap orang punya KTP. Udah, lu mah diem-diem mari. Gua nungguin, Nge, di luar. Udah. Nge. Sombong banget lu, Nge, lu. Awas, Nge, lu. Gua dendam, Nge, sama lu. Bodoh amat, Jop. Senang lu. Bodoh amat, bodoh amat. Nih. Sial lu, Nge, lu. Gua diajak. Lagi nih. Mudah-mudahan si Ria nggak ada depan rumah. Gua kalau ngasih dia secara langsung, gua malu. Gue intip dulu ah. Rumahnya lagi kosong. Sesuai apa yang gua harapin. Doa orang soleh pasti terkabul. Gua bakalan kasih nih. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, jadi pengen malu. Ikut lagi ya. Mandi udah, dandan udah. Aduh, Mana dia nak keluar. Pecak begini ya, jadi mager nih. Ih, apaan tuh? Alhamdulillah, akhirnya bikisan gue diterima juga. Ah, gue standby di bawah pohon sukun ah, langsung. Dah, kekasih tercinta, ditunggu di bawah pohon sukun jam 11 waktu Indonesia Barat. Bye, pengagum rahasia, Bonge. Ih, Bang Bonge, norak banget sih. Lagu lama banget ini mah. Ih, norak ah. Norak banget tuh Bonge. Belum ikut pakai negara diajak sama dia. Tentang-tentang gua buta huruf. Tentang-tentang gua kagak punya KTP. Alasan kecamatan, awas ya lo. Gua kerjain lo. Gua kerjain sama gua. Wih, dia. Bang Jopi. Lu ngapain dia? Ini lagi baca ini nih, kiriman surat. Sini, sini. Bingungan amat sih kelihatannya. Iya, sini, sini deh. Surat dari siapa? Ini, nih baca nih ya. Mana? Dir, kekasih tercinta, ditunggu di bawah pohon sukun jam 11 WIB by pengagum rahasia Bonge. Si Bonge. Iya. Ini dari dia ini? Iya. Lu tadi dibawa-bawa sama dia ini. Katanya alasannya mau kecamatan. Terindah waktu itu aku bertemu dengan. Mau jawabnya ikut gak dikasih mau nih, nggak diajak. Terus gimana? Mau jawabnya punya KTP, dasarnya kan bilang nih, jangan ikut lu. Lu kalau punya KTP ntar ditangkep. Oh, mau jawabnya takut. Bareng aja dia. Emang dia mau terima bingkisan dari si Bonge ini? Kalau ininya mah mau, tapi orangnya nggak mau. Mending sama Bang Joki aja. Ya kan? Yakin? Iya dong. Seorang pria. Nah, ini nih. No, dapat no orang pas ini. Dia bisa nih. Woi, Kartika! Kartika! Ih, Anjopi, ada apa? Sini sayang. Udah sini lu, enggak bakal gue gulung lagi. Sini. Aduh, digulung lagi ke nih sama Ajopi. Udah kasih dulu bolong lo. Ih, Ajopi. Tadi sebenarnya gue mau ke rumah lo, Kartika. Ada Ini apa? ada bingkisan dari cowok. Ini cowok. Rondong. Iya, si Bonge. Tahu kan Bonge? Yang, yang botak. Iya. Ih, selera itu, ah. Anjing. Di mana? Dia nungguin di bawah pohon sukun, sambil galengan yang kemarin lu gue gebukin. Di Tahu kan? situ. Iya. Gue jadi deg-degan. Pokoknya kalau ntar dia datang terus peluk gua dari belakang, gua mermata, gua hayati pelukan dia. Temen dia, ini bawa Ini apa, nak? Tripod, Buat dia, ah. Ini isinya tripod, tau kan? Buat lu main TikTok gini. Yang Iya. Gitu. Oke. Ya. Dadah, Ajopi. Iya, temen ya. Bener ya di situ. Eko ke situ dulu ya, ah. Di bawah pohon sukun dia, dia duduk. Ya, ah. Iya. Si Kartika nih, yang gawe sekarang. Nambah lu mah. Ya kan? Iya Bang. Kan udah percaya Bang Yopi. Yuk kita ikut yuk. Pucuk dicinta, ulah pun tiba. Gua hayati. Aduh Neng, aja tangannya kasar amat sih Neng. Sekarang ngangkutin semen. Suara apa? Buset, anjir! Ngapain lo di mari? Buset! Sial bener lu! Ah. Jangan tinggalin Neng, ah. Oi, Ah, mau kemana? Woi, Nek. Eh, lu dong. Ini pasti gara-gara lu. Woi, cewek lu mau cewek lu mau tahu lo. Woi, mau kemana lo? Woi. Oh, mungkin kali mandatnya. Ah, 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 tanggung, ah. Mampus, Nek. Ajopi, abangnya mana? No, cowok lu begini no. Udah tembus belum? Belum. Udah aja lagi. Ya, pakai sabun sini. Jackson. Dibohongin abis. Dibohongin abis mandatnya.